Oke guys, kembali lagi bersama Seno Property. Hari ini ya, Seno mau update info perumahan yang dekat Bandara Andoho Kediri. Ini namanya Gria Bumi Sedayu 5 Manyaran guys. Seperti ini ya. Ini lokasinya sudah padat penduduk. Ini masuknya di Desa Putat Manyaran ya ini ya. Nah, itu kantor desanya itu ya. Dekat sama dengan kantor desa. Ini ruas jalannya itu sangat lebar ya. 9 meter. Yuk kita ke belakang guys. Nah, ini yang blok A sama blok B sederet ini sudah habis ya, sold out. Jadi ini harga promo ya, masih harga promo khusus yang 2 lantai itu harganya 450 juta ya. Tipenya 50, untuk luas tanahnya 90, untuk lebar tanahnya itu 9 kali 10 meter. Nah, seperti ini sudah jadi ya guys. Listriknya juga sudah masuk. Seperti ini ya. Nah, itu untuk unit 2 lantainya. Seperti itu hanya 450 juta ya. Harga promo. Harga promo ya guys ya. Tapi kita juga masih menyediakan untuk yang 1 lantai. Kalau over budget ke 450 itu mungkin kemahalan ya. Untuk blok C kita menyediakan hanya 10 unit, itu tipenya Skandinavian ya. Speknya premium sama dengan yang 2 lantai, spek bangunannya sama, harganya 315 juta. Untuk luas tanahnya juga sama, 90 meter persegi. Jalannya per klaster juga lebar banget ya, ini 7 meter. Ini dulu yang blok A sama B kita kasih yang Skandinavian, tapi speknya spek biasa. Ini dulu harganya 200-an, 200 jutaan lebih. Ini sudah langsung habis karena lokasinya sudah sangat bagus ya di sini guys. Ini keren banget ya. Jadi kita masih menyediakan untuk 1 lantai harganya 315 juta di blok C. Oke, nanti untuk terkait tanya-tanya bisa langsung WhatsApp ke sini ya guys. Oke, thank you ya, makasih. Nah, jangan lupa di subscribe.